الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. Si nou kontigne, kontigne, Satan vini, li dir ou koumsa, be, Sirrul Asrar, enn gran liv sa, enn gran personalite sa, Kadi Mansour pe dir Ala Hazrat pa'nn servi sa kom referans. Alor mo redir, mo redir, li gagn toupe pou dir Kadi Mansour pe koz manti. Ki manti mo'nn koze? Mo'nn dir ki Ala Hazrat pa'nn servi Sirrul Asrar kom referans. Li'nn dir sa dan so bann travay malprop ki li'nn fer, li'nn dir sa ladan. Savedir kan mo pe dir Ala Hazrat pa'nn servi Sirrul Asrar kom referans, mo pe koz manti. Seki vedir, so lekontrer ki vre. An dot mo, Ala Hazrat inn servi Sirrul Asrar kom referans. Mo redir, ziska Yasin Batan, twa, to rant dan to kabar, to pa pou kapav prouve Ala Hazrat inn servi Sirrul Asrar kom referans. Pena sime. Okontrer, Ala Hazrat Fazil Barelvi rahmatullahi alayh, li'nn donn twa enn repons san bann ane avan, Ala Hazrat inn donn twa enn repons. Koumsi Allah Rabbul Alamin inn fer Ala Hazrat kone seki pou arive san bann ane apre. Ala Hazrat dir, کسی بزرگ کی طرف منسوب کتاب, si enn liv atribie a enn gran buzurg, enn gran alim din, enn Allah sov li, li napa enn prev ki sa kiksoz la li vre. Parski li dir, ena boukou bann liv inn atribie a bann gran dimoun, a bann gran personalite, kan liv la an realite li napa, li napa ena tou kiksoz ki bon ladan, nek inn atribie a sa gran dimoun la. Ala Hazrat inn dir sa, Batan, dan 32 volim Ala Hazrat so Fatawa Rizviya, ki kouver anviron 20 a 21 000 paz. Poz twa enn kestion, vinn devan piblik la, dir bann la, vwala, dan 21 000 paz la, ena enn paz Ala Hazrat so li mo'nn lir. Enn paz an ourdou, sipa an arab, to'nn lir, e to'nn konpran li. Pena sime sa. Pa'nn gagn tawfik sa, Yasin Batan, pa pou gagn tawfik la, Batan. Fer tawba. Enn sel solision, fer tawba. 21 000 paz Ala Hazrat ekrir, to pa gagn tawfik pou lir enn sel paz ladan, ڈوب مرنے والی بات ہے۔ ڈوب مرنے والی بات ہے۔ To pe deklar twa, kouma dir, li panse Ala Hazrat twa. Ou pou trouv samem Yasin Batan. Letan li nepli kone kouma pou, kouma dir, debat pou sorti, pou sov lavi depi sa nwayad la, la. Alor li vini, li dir koumsa, wey, Kadi Mansour pe dir, sahabi, sahaba. Astaghfirullah, sahabi, sahaba. Sahabi, sahaba. Ki sa dimoun la pa pe konpran ki rol to pe amene la, la? Ki sa dimoun la? Li sinp. Al ouver, al ouver Koran. Mo fini donn twa referans la. Mo fini donn twa referans la. Soura 19, verse 19, sinp. 19, 19. Soura 19, verse 19. Mo donn twa enn lot soura, soura 26, verse 16. Ankor enn fwa, li fasil pou gard dan latet. 26, 16. Mo donn twa enn lot soura, soura 43, verse 46. Chek sa trwa plas la. To pou trouve ena plas inn servi Rasoul, singilie. E samem mo Rasoul inn servi li pou duel osi. Alor, li sinp, kan nou pe dir inni rasulu, inn servi singilie. Kan nou servi inna rasulu, inn servi rasoul avek signifikasion pliriel. Alor, koumsa mem, si enn dimoun li dir enn sahabi, li bon. Kan li dir bann sahaba, li bon. Kan nou dir bann sahabi, sa osi nou dir li bon. Me pa vinn dir mwa enn sahaba, sannla non. Enn sahaba, li parey kouma twa, Yasin Batan, to pe vinn dir avek enn zelev, a books. Ki sa, ki sa zelev dan to klas la pou aksepte sa? E-books. Ki sa zelev pou aksepte kan to pe dir e-children? Kisannla pou aksepte sa? Kisannla ki pou aksepte sa? E-children. Kisannla ki pou aksepte pou dir e-women? WOMEN. Kisannla ki pou vinn dir sa e-women la la? Kisannla? Alor, koumsa mem, nou pa dir enn sahaba, nou dir enn sahabi. Wi, sa nou kapav dir, parey kouma nou abitie dir, nou dir bann masjid. Bann masjid. An dot mo, nou anvi dir individielman sa, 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 alor nou dir bann masjid. Li marse, li ale. Nou kapav konpran. Me pa vinn dir mwa enn masajid, pa vinn dir mwa enn oulama. Kouma pou zistifie sa? Yasin Bartan, mo dir, enn avoka kan li vinn fou, fraka. Avoka kan li vinn fou, fraka. Avoka vinn fou, fraka. Li dir ou koumsa, enn gran alim pe fer kozri lor minbar, nou pe dir, be oulama-e haq zindabad. Get so lespri enn kou. Ki sa ena pou fer avek size la? Size la, se nou pa dir enn sahaba. Li, li pe vini dir ou koumsa, enn alim pe fer kozri, bann dimoun pe kriye, oulama-e haq zindabad. Be boufon, sa bann dimoun ki pe dir oulama-e haq zindabad, oulama-e ahli sunna zindabad, zot pa pe dir zis pou sa enn alim ki pe fer kozri la, papa o. Zot pe dir pou tou bann oulama ahli sunna wal jamaa, zot pe dir pou tou bann oulama ahli sunna wal jamaa, oulama-e haq zindabad, oulama-e ahli sunna zindabad. Zordi, sannla pe fer kozri la, kapav arive dan enn lot landrwa, dan enn lot masjid, enn lot alim ahli sunna wal jamaa pe fer kozri la, pe travay pou ahli sunna wal jamaa. Alor nou pe met tou ansam, nou pe dir bann oulama, alor oulama-e haq zindabad, oubien bann oulama ahli sunna wal jamaa zindabad, li bon, li vre, ki sa ena pou fer sa kapav zistifie enn sahaba? Non, jahil, kan to vinn fou, to pou fer fraka. To vinn fou, to pou fer fraka. Ou trouv samem Yasin Bartan, li vini avek tou sa bann gonaz ki linn ekrir la, li dir Kali Mansour pe koz manti. Mwa, mo pe dir twa, Yasin Bartan, seki to'nn dir ladan, seki to'nn dir ladan, to'nn pran depi seki Wahabi inn ekrir an angle lor Facebook, lor YouTube, lor par isi, lor par la, lor internet. To'nn pran sa, to'nn manigans li, to'nn manipil li, to'nn aranz li dan kontex problem isi, to'nn al anbet bann oulama. E bann oulama, parski boukou parmi bann oulama, zot mem zot pa tro lir angle, franse, sipa ki zafer, laplipar zot depann lor ourdou, laplipar zot depann lor enn de ti liv kreol, laplipar zot tann bann oulama inn fer enn kozri, zot aprann avek sa, zot fer zot kozri. To'nn fini trouv sa, ki bann oulama, zot ena enn mankman dan sa kote la, to'nn al zwe avek zot santiman. To'nn anbet bann la, to'nn anbet bann oulama. Mo pe dir, seki to'nn fini ekrir, seki to'nn ekrir ladan, mo dir, zordi, si to ankor kom enn vre zom Sunna Jamaat, si to ankor mintenir sa, nek reprodwir sa, nek met li an piblik. Seki to'nn dir dan sa de liv la la, to nek ekrir sa, ankor enn fwa, nek pibliye li dan form enn liv, met li an piblik, mo pe challenge twa. Fer, si pa to, to dakor avek seki to'nn ekrir ladan. Parski boukou seki to'nn ekrir ladan, to pa ti mem kone ki kouma pou ena so repons la, twa. Plizier bann oulama pa ti kone si pa pou ena enn repons pou vini. Ti gagn parmi bann oulama, letan mo'nn donn repons. Letan mo'nn reponn, alor zot lizie inn ouver, zot mem zot pa ti atann ki ena sa dan kik liv. Zot pa ti atann ki ena sa dan kik liv. Boukou kiksoz zot pa ti mem kone Ala Hazrat inn ekrir sa dan so liv. Lexanp, lexanp, se seki to'nn dir, to'nn fer dimoun la krwar ki Ala Hazrat, so akida oubien so konviksion, li ti aksepte ki Rasoulillah vinn dan sak kabar, individielman, personelman, Bann oulama ti krwar koumsa, vre. Me Sheikh Ali Mansour ki'nn amenn liv Ala Hazrat met devan zot, inn dir zot non, Ala Hazrat pa'nn dir sa. E pa zis Ala Hazrat, plizier bann oulama. Allama Ghulam Rasoul Saidi inn dir sa, Mufti Ahmad Yar Khan inn dir sa, e dan liv Akida osi inn ekrir sa. To anbet bann oulama. To gagn toupe pou dir ki Ali Mansour koz manti la. Ti gagn manti ladan, ladan, mo pe dir twa ankor, ladan. Kom enn vre zom, nek pibliye sa dan form enn liv. Pena boukou paz sa. Pena boukou paz sa. Fasil, fasil, kapav, kouma dir, pibliye sa. 49 paz. 49 paz, si to met li, kouma dir, recto verso, alor, kouma dir, 25 paz. 25 paz pa kout nanye. Nek ekrir li, met li an piblik, to ankor pe mintenir tou seki ena ladan. Pena sime, parski seki to'nn dir ladan, letan inn donn repons, tomem to latet inn bouze. To latet inn bouze, to nepli kone la twa. Sannla osi parey, boukou kiksoz to'nn dir ladan. E dayer, swadizan enn la ladan, li pe reponn la. Li pe reponn, ki li pe fer? Li pe defann mo liv ki mo ti ekrir, li pe swadizan refite. Li pran kat, sink paz, li nek tous, touse koumsa. Li dir, deziem, trwaziem parti pe vini la. Inn fini gagn trwa banann, zame deziem parti pe vini. Deziem, trwaziem parti inn vini. Deziem, trwaziem parti la pa'nn vini zame. Zame deziem, trwaziem parti la inn vini sa. Alor, laplipar to bann zafer, to'nn amenn sa rol la. Alor, mo dir, lepiblik inn fini konn laverite la kot li ete la. Lakoz sa, letan li trouv bato la pe nwaye, li trouv tou bann mwayin, bizin fer video kont nou, bizin fer bann posting kont nou, li bizin al koz avek Maulana Kinu kont nou, e get so toupe Dajjal la. Li, li al get Maulana Kinu, pou dir Maulana Kinu pa vinn dan nou kozri. Yawmun Nabi, li trouv Maulana Anas inn vinn dan Al-Aqsa, li dir Kali Mansour inn al anbet Maulana Anas pou fer li vinn dan Al-Aqsa. Astaghfirullah Rabbi min kulli dhanbi wa atubu ilayh. Kan enn dimoun li vinn fou, fraka. Sa apel kan enn dimoun vinn fou, li fer fraka. Maulana Anas inn vini, mo pa'nn trouv li ziska zordi. Kot li pe reste, mo pa kone. Kisannla inn fer li vini, mo pa kone. Sa zour la, eski li ti ena pou vini Al-Aqsa, mo pa kone. Eski nou antann bien, Kali Mansour inn al anbet Maulana, kouma dir, Maulana Anas, letan li vinn Moris, li, li swazir kot li pou al fer kozri. Eski li koumsa? Non. Sa dimoun ki fer li vini la, bann la fini organiz so program, tel zour, tel plas, tel kozri. Maulana Anas, li vini, kouma li dir, ena lalis la, tel masjid, tel masjid, tel masjid, li ale, li al fer so program. Deziem, eski to trouv Maulana Anas enn dimoun kapav anbet li amenn, me kifer to pa ti anbet Maulana Anas amenn li kot twa, twa? Si mwa, mo'nn al anbet Maulana Anas, be ale al anbet Maulana Anas, to amenn li kot twa. To latet napa bon, Yasin Batan, fer enn bon tretman. Fer enn bon tretman. Alor, li'nn debat lor tou terin, li'nn debat, li'nn debat. Dernie ler, letan li'nn gagne osi, kan nou pe dir, nou, nou 20 dimoun, pou enn ti moman nou aksepte. Me dan so 200 dimoun ki li ena la, ki li'nn al gagne, papa o? Ki li'nn al ramase? Kouma dir, bann feray zete la, la, li'nn al ramas sa. Li'nn al ramas sa. E lexanp, mo donn twa enn lexanp. Ki li'nn al ramase? Li'nn al ramas enn, kouma dir, dan so panie la, la, letan ou gete ki ena ladan, ou trouv enn la vini, lager Jamal, lager Jamal ve dir lager lelefan. Astaghfirullah, Jamal ve dir lelefan. Letan dir zot non, Jamal pa ve dir lelefan, Jamal ve dir samo. La osi, zot pa gagn tawfik, zot sanz li, zot fer li vinn chamel. Erer la ti lor paz 11, letan zot korize, zot fer li vinn paz 12. Fer li vinn paz 12 e lor la, li vinn chamel sa kou la. Letan fer zot konpran, Jamal pa ve dir chamel. Zot dir non, an arab servi sa. Jamal la servi pou samo, servi pou chamel. Mo dir, me dan Koran, enn sel fwa lemo Al-Jamal inn paret. Enn sel fwa Al-Jamal inn paret. Sa enn fwa ki Al-Jamal inn paret la, inn servi li maskilin, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Inn servi li maskilin. Alor nou dir nou servi li maskilin. Jamal, se samo, se pa chamel. A sa bann dimoun inn al met dan so panie la. E seki zot ekrir dan zot liv la, si koumadir pran pou refite, mo nwar. Si pran pou refite, me masak. Koumadir parfwa mo gagn onte ki mo pou al refit bann zafer koumsa. Mo gagn onte pou al refit bann zafer koumsa. Sa bann dimoun ki, alhamdulillah, nou'nn reponn tou zot bann argiman ki zot inn amene. Tou zot bann pwin ki zot inn leve, la tou resaman, li vini, li dir koumsa, bann la pe desir nou lafis, sa enn sign zot bann Wahabi degize. Ahbash, enn Wahabi degize. Astaghfirullah, astaghfirullah. Nou, nou invit bann oulama met lafis dan Port-Louis, zot desir tou nou lafis. Nou met bandrol, zot derasinn tou nou bandrol. Nou, koumadir, tou seki nou ekrir, bann la, koumadir, desir partou. Fer bann kanpagn kont nou. Zordi li gagn toupe pou vinn dir koumsa, nou, nou'nn desir so lafis. Me eski to'nn trouve ki sa dimoun ki pe desir lafis la? Kan to napa trouve, eski li jaiz dapre sharia? Li jaiz pou to akiz enn dimoun? Li jaiz? To'nn fer Yasin Bartan? Kan to napa trouve, to napa gagn drwa dir entel inn fer sa. E kan to'nn fer sa, se enn bohtan. E bohtan, so pinision bien, bien grav. E bohtan, so pinision, mansonz, so pinision, premie pinision ki li gagne, barakat ilm anleve. To konpran ki vedir barakat ilm? Barakat ilm pa vedir to aprann otan. Barakat ilm vedir to aprann otan, me to konpran otan. Alor twa, to pa'nn gagn barakat ilm. Lakoz sa, pa lor pa ki to fer, to kogne, to fer erer, to mal konpran. Allah Rabbul Alamin protez sa oumma la kont fitna Dajjal. Allah protez sa oumma Ahlus Sunnah wal Jamaah kont bann dimoun ki pe fer fitna dan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Allah Rabbul Alamin, nou fer dua, Allah donn hidayat. Me si Allah pa'nn desid pou donn bann la hidayat, Allah pa'nn ekrir hidayat pou bann la, nou dir, "Oh Allah, sov mousalman kont fitna." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so hadis ki pe realize sa bann zaman la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ena rezon dir, dimoun la pou leve gramatin li mousalman, tanto li vinn kafir, oubien tanto li mousalman, landime gramatin li vinn kafir. Sa vites la, dimoun pou perdi iman. Se enn zamana ki Nabi Karim ti dir, pou res lor iman, li pou parey koumadir enn dimoun inn pran labrez dan so pla lame. Alor se sa lepok la, enn parmi bann loter de bann fitna dan sa pei la, se Yasin Bartan. Mo dir bann frer, bann ser, bann zenn, elwagn zot de sa piti ki latet napa bon, ki apel Yasin Bartan. Se enn dimoun ki pe fer fitna, li pena okenn prev Koran e hadis la li. Li pena okenn prev depi sahaba, tabiin, tabaou tabiin. Li, so pli gran prev, se demagozi. So pli gran prev, se koz manti. So pli gran prev, se li servi nom bann oulama, apre li anbet sa piblik la. Allah Rabbul Alamin fer hifazat. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.